Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite Azordi. Konpagni bis CNT pe propoz bann bis 15 plas dan bann landrwa ki pa rantab. Kat bis deza operasionel, pou aste ankor 10 biento. Proporsion madam ki okip pos responsabilite dan sekter piblik finn ankor ogmante. Rapor Statistics Mauritius demontre osi ki ena pli boukou madam dan pei. Kou danvwa rekolt pomdeter dan Mapou azordi, prodiksion pou depas 15 000 tonn selon bann previzion. E deor dan Lasinn, gro lapli rekor finn fer 25 mor ek finn nway enn metro. Konpagni nasional CNT pe inove, li pe propoz bann minibis 15 plas lor plizier larout ki pa rantab. Asterla, ena kat minibis ki operasionel. CNT pou aste ankor 10 tre biento. Ti ena enn seremoni lansman dan Rose Belle azordi an prezans plizier personalite. Sakenn finn rapel demars gouvernman pou alafwa soulaz piblik vwayazer e ed bann konpagni bis piblik ek prive pou res profitab lor plan finansie. Minis Alan Ganoo finn pou lokazion anonse ki pena lintansion ogmant tarif bis asterla. Claudette Geoffroy Gadevadou. Rose Belle, zour bazar ek lafwar sa merkredi la. Lagar ki akote, li donk partikilierman anime. Lamazorite bann vwayazer pa pou gagn okenn problem bis pou al kot zot. Par kont, ena lezot ki pou bizin atann ankor inpe. Sa problem bis la, li arive souvan lor bann laliny ki apel laliny sosial ek non rantab. Pou palie sa sitiasion la, CNT pe vinn avek kat minibis o kou 4,5 milion roupi. Bann gro bis roul inpe partou dan tou bann larout, e CNT ena boukou larout ki apel bann social routes. Setadir bann larout kot bann gro bis roul a pert, parski zot konsom boukou diesel, zot maintenans kout ser, e pe roul bann larout kot defwa ena zis 9, 10, 11 dimoun. Alor la, nou reflesi, nou dir koumsa, be ekout, kifer nou bizin amenn bann gro bis kan bann ti bis kapav fer travay la? Dan sa bann ti bis la osi, nou ena bann inovasion, nou met GPS dan tou nou bann bis. Sekirite de pasaze, nou ena kamera dan tou bis, dan tou nou bann minibis, pou asir sekirite pasaze, me osi sekirite nou bann kontroler. Sa bann minibis la pou deservir dan enn premie tan kat rezion, Saint-Hubert, Carreau Acacia, Banane ek Bois Chéri. Problem transpor la, li dire depi boukou bann ane. Bann CNT la inn fini koumans travay de trwa zour. E inn soulaz sa vilaz la boukou. Pandan lansman sa proze la, bann minis Ganoo, Seeruttun, Hurreeram ek Toussaint finn soulign linportans soulaz lapopilasion tout an soutenan bann konpagni transpor. Minis Alan Ganoo finn osi dir ki pa pou ena okenn ogmantasion tarif bis. Nou ena metro, se enn proze fantastik, me selman metro, dan lezane ki pe vini, at its best, li pou transport enn nonb limite de pasaze. Ena 450 000 dimoun ki vwayaze toulezour dan Moris. Donk, sa leres 400 000 la, se bann bis ki pou kontign transport zot. Nou bizin kontign moderniz nou sistem de transpor par bis. Depi 2013, pa finn ena ogmantasion tiket dotobis. E le gouvernman, dan so sazes, inn refiz ogmantasion tiket bis, parski nou pa ti anvi met enn fardo adisionel lor lapopilasion, e le gouvernman inn donn sibsid pou konpans lapert ki bann konpagni otobis pe fer. An sa period kriz saniter la, bann konpagni otobis finn perdi 20% zot reset, ek pou ed zot res viab, gouvernman pe akord bann sibsid. Dan dernie bidze, 75 milion roupi finn aloue a CNT pou aste bann nouvo bis. Bizin kone ki 450 000 dimoun vwayaz toulezour par bis. Proporsion madam ki okip bann pos responsabilite dan sekter piblik finn ankor ogmante, li'nn vinn 39,7% lane dernier. Dernie rapor Statistics Mauritius pibliye sa semenn la finn demontre sa tandans la. Osi, ena pli boukou madam dan pei e zot viv pli lontan ki bann misie. Plis detay avek Migan Ponapanaiken. Lafin lane dernier, Moris ti ena enn popilasion 1 265 740 dimoun, avek pli boukou fam ki zom. Sa tandans la finn koumanse depi bann lane 90, se sirtou dan trans daz 50 an a monte ki ena sa siperiorite nimerik la. Statistics Mauritius note ki bann fam viv pli lontan ki bann zom. Zot esperans lavi li 77,8 an konpare a 71 an pou bann zom. Lane dernier, lor enn popilasion aktif 570 000 dimoun, mwins ki lamwatie ti bann fam. Parey kouma bann zom, zot ti prinsipalman angaze dan sekter tersier ki konpran bann komers, lasante ek ledikasion, entre autres. Rapor la met osi an avan ki ena pli boukou fam dan bann post responsabilite dan sekter piblik, avek enn ogmantasion 16 poursan lor 20 an. Dokiman la rapel osi ki bann tifi travay pli bien ki bann garson pou bann lexame primer ek segonder. Se osi bann tifi ki opte mazoriterman pou bann letid tersier. Zot etidie notaman kontabilite, zestion, edikasion ek marketing. Toutfwa, bann tifi sou-reprezante dan bann domenn siantifik ek informatik. Konsernan bann maryaz, rapor la indike ki diferans laz ant mari ek fam finn redwir sa 20 dernie lane la pou pas a 3,5 an an 2020. Me finn ena mwins maryaz pandan sa mem peryod la, tandis ki bann divors finn pran enn trazektwar opoze. Par ayer, rapor la note ki ena touzour mwin nesans dan Moris. Bann letid ki'nn fer dan Rwayom Ini finn montre ki vaksin Oxford AstraZeneca, fabrike par Serum Institute of India, osi komersialize sou nom Covishield, li kapav ofer enn proteksion avi kont COVID-19 ainsi ki so bann nouvo varyan. Lapres internasional finn mansionn sa, notaman The Sun ek Birmingham Mail dan Angleter e plizier lezot dan Lenn. Nou rapel ki Moris finn gagn plis ki 260 000 doz Covishield depi koumansman lane. Roshana Samal. An mars dernie, pandan plizier pei ti pe aksantie zot kanpagn vaksinasion kont COVID-19 avek AstraZeneca, ti ena bann lezot pei kouma Lalmagn, Litali ek Lafrans ki ti pe aret servi vaksin britanik. Ek asterla, enn nouvo letid dan Langleter pe montre ki vaksin Oxford AstraZeneca pe ofer enn proteksion ki kav dire tou enn lavi, mem kont bann nouvo varyan. Zournal The Sun pe dir ki vaksin Covishield kav antrenn lekor kontign fabrik bann selil T ki bien inportan. Sa bann selil T la, se bann globil blan ki servi pou provok enn reaksion iminiter adaptiv kont COVID-19. Si so bann resers inn valide, sa ve dir ke si nou fer enn vaksin AstraZeneca azordi, nou proteze pandan dezane. Seki arive, sa sistem iminiter la, li ena enn sistem de memwar. Si apre kelke zane, sistem iminiter la rekonet enn antizenn dan nou lekor ki pe rod anvayir nou lekor e li kouma sa viris ki lakel nou fer sa vaksin la, sa sistem iminiter la pou prodwir bann antikor rapidman pou ki li kontrekare sa viris ki pe atak nou la. Sa bann nouvo rezilta la pe konfirm bann resan letid ki pe montre ki vaksin Oxford AstraZeneca pli efikas pou zener bann selil T konpare kont bann vaksin Pfizer ek Moderna. Pou rapel, lobzektif iltim bann vaksin se indwir enn proteksion lonterm dan sistem iminiter avek led bann antikor. Sa resers la finn osi permet bann reserser pli bien konpran mekanism transmision maladi la. Bann laboratwar Minister Lasante finn fer 3087 tes PCR yer swar, finn gagn 52 ka COVID-19. Se seki enn kominike emet azordi gramatin li fer eta. Depi le 5 mars dernie, plis ki 2400 dimoun finn gagn COVID-19, 1316 ant zot finn bien e finn rant zot lakaz. Ena 1141 ka aktif COVID-19 dan pei ziska ler. Dan parlman yer swar avan azournman, depite Ritesh Ramphul finn poz enn kestion lor bann sofer taxi ki oper dan laeropor Plaisance. Se Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ki finn reponn sa kestion la. Li'nn presize ki asterla se zis premie faz reouvertir frontier. Minis Alan Ganoo finn li rapel led finansie ki finn donn a sa bann sofer taxi la. Nou propoz ou enn extre zot deklarasion. Remind the House, firstly, that there has been no reopening of borders, contrary to what the honourable gentleman just said. There is no freedom for anybody to come in and out of the country. What has happened on the 15th of July, is that some selected airlines are being allowed, have been allowed to resume commercial flights under special derogation. Secondly, let me remind the House that all incoming passengers, whether before or after the 15th of July, all incoming passengers, whether vaccinated or unvaccinated, are required to undergo 14 days quarantine. This government has been very attentive to the plight of taxi operators. In fact, as you will remember, Mr. Speaker, sir, we just set up a taxi welfare fund. In the program, we announced the support to the tune of 100,000 rupees to holders of taxi license for them to acquire or renew their vehicle. This measure incentivized taxi operators to purchase better and more comfortable cars. I am informed, Mr. Speaker, sir, that 740 licensees have availed of this one-off facility. Dan Lakour Siprem, gramatin, interogatwar Premie Minis par Met Ravin Chetty finn kontigne, finn koz lor pansion retret ek rapor PRB. Pravind Jugnauth finn deklare ki li pa ditou dakor avek alegasion ki lanons ogmantasion pansion retret ek miz an pratik rekomandasion PRB se bann brayb elektoral. Li dir ki sete bann gran mezir de manifes elektoral Lalians Morisien. Finn osi evok Super Cashback Gold ek boni performans ki done eksepsionelman a bann polisie, ponpie ek gard choum. Lor sa bann pwin la osi, Pravind Jugnauth ti kategorik, se pa brayb elektoral, me bann mezir manifes elektoral, li dir. Plis detay avek Sylvana Parimamon. Konsernan lanons ogmantasion pansion vieyes pandan Lazourne Mondial bann Personn Aze le 1 oktob 2019, Pravind Kumar Jugnauth inn dabor fer resortir ki pandan boukou lane, Premie Minis ki ti an fonksion, li invite e li pran par a selebrasion ofisiel sa lazourne la, parmi ti ena ansien Premie Minis Navin Ramgoolam. Lor kouvertir sa evennman la par MBC, ki kalifie kouma over coverage par petisioner, li finn reponn ki sete enn aktivite mazer ki ena enn lintere piblik e ki finn osi kouver par lapres ekrit ek radio prive. Pravind Jugnauth inn koz lor bann grann lign so diskour dan Pailles, ant ot, mezir pou amelior lavi bann gran dimoun, so vizion pou zot ek so swe ki pansion retret li aligne lor saler minimal, setadir 9000 roupi. Pravind Jugnauth inn indike ki Lalians Nasional, kanta li, ti propoz ogmant saler minimal ek pansion retret a 10 000 roupi, swa enn montan siperyer a seki Lalians Morisien ti propoze. Li finn enimer bann evennman ki ti mark 2019, rekonpans internasional ki li ti gagne dan Pravasi Bharatiya Divas, avi konsiltatif favorab Lakour Internasional Lazistis lor Chagos, sikse Moris dan Jeux des Îles, vizit Lepap ek lantre an operasion Metro Express. Bann evennman ki finn kree enn feel-good factor dan pei e lor terin sitiasion ti an faver Lalians Morisien, se seki Premie Minis finn dir. Lot pwin petision lor ki Pravind Jugnauth finn interoze, bann rekomandasion PRB, li finn donn lareplik a sindikalis Narendranath Gopee e li finn dir ki a de repriz dan lepase, rapor ti met an pratik avek efe retroaktif. Premie Minis inn dir ki manifes elektoral Lalians Nasional fer eta piblikasion sa rapor la sak 3 an e non 5 an. Super Cashback Gold finn osi aborde, Lalians Morisien pa ti prezan dan enn reynion organize par Salim Mutee an oktob 2019, parski pa ti ena rien de nouvo a propoze, se seki Premie Minis finn dir, e li presize ki li pa'nn fer okenn promes a bann detanter sa polis dasirans la. Kanta laprim rannman a bann polisie, ponpie e gard prizon, Pravind Jugnauth finn fourni bann detay lor so mizannev. Zot performans finn evalie lor 2 an, plis ki 12 000 ofisie ti konserne e zot inn fini peye an 2019 ek 2020, 95 milion roupi inn debourse pou sa. Pravind Jugnauth inn refit bann alegasion brayb elektoral lor tou bann pwin avanse, setadir pansion, PRB, BAI ek performance bonus, e li finn souligne ki sete bann mezir manifes elektoral Lalians Morisien. Mo rapel ou ki Suren Dayal inn lodz enn petision elektoral dan lakour kot li konteste eleksion trwa eli sirkonskripsion nimero 8, setadir Premie Minis Pravind Jugnauth, Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ek depite Yogida Sawmynaden. Seans inn fini ver 4 er e li pou repran demin matin. Nou koz lor rekolt pomdeter aster la ki finn demare azordi dan Mapou. Pe atann enn prodiksion ki depas 15 000 tonn sa lane la. Pandan seremoni sinbolik ki ti ena gramatin, minis Maneesh Gobin finn rapel linportans kiltir pomdeter dan kad otosifizans alimanter dan Moris. Ourvashi Bikarebanjan. Zordi ti ena rekolt de pomdeter. Prodiksion lokal, li bizin elve a plis de 15 000 tonn sa lane la, selon bann estimasion. Premie insentiv ki nou gagne, nou donn sibsid dan semans. Olie nou pey 45 000, nou pey 25 000 roupi. 20 000 par tonn nou gagn sibsid. Sa se enn lavantaz pou enn planter ki ankouraz planter pou plant pomdeter. E deziem lavantaz ki nou gagne, nou gagn enn skim. Ou pa bizin ena 25 000 pou gagn 1 tonn semans, fer enn depo 5 000 roupi AMB, ou gagn ou semans, lerla kan ou rekolte, lerla ou ranbours sa kas la. Enn bon nouvel pou bann planter, selon National Potato Rate Committee, bann planter pou benefisie enn ogmantasion de 2000 roupi lor vant de bann pomdeter opre de l'Agricultural Marketing Board. Se enn fason pou ankouraz prodiksion lokal. Me anmemtan, nou pe gard pri pomdeter fix 20 roupi. Setadir, nou pe protez konsomater e osi planter. Prodiksion, li touzour bon, kalite touzour tre bon, kouma nou trouve zordi. E nouvo variete osi, li pe port so frwi. Nouvo variete ki lane dernie nou ti explike, setadir le Vigora, ki ti'nn devlope lokalman par bann siantifik de FAREI. Nou, nou konfian, nou pou ariv plis ki 70, 75% dan lezane avenir. Nou ena bann agro-processing teknik ki tre sinp, ki kapav fer lakaz mem, ke se swa pou lapomdeter, zoyon, pomdamour, e mo ankouraz bann ti lantrepriz, bann partikilie, aprann sa bann teknik la dan bann biro kouma FAREI, kouma isi zis akote, ena le FAREI Model Farm a Mapou, ena le FAREI Model Farm a Wooton, le FAREI Model Farm a Rivière des Anguilles, kot kapav aprann sa bann teknik sinp de processing, pa neseser servi okenn prodwi simik, ni okenn lezot prodwi, ou fer li lakaz kot ou avek ou bann lekipman ki ou ena kot ou, ou bouywar, ou frizider, ki ou ena lakaz, e sa, li amenn lakonservasion de omwin 6 mwa. Lotosifizans vinn koumsa, lerla, kan gagn bann peryod de lasesres ou debordman, gro lapli, nou pa neseser inporte parski ou'nn konserv seki ou ti'nn prodwir kelke mwa de sela. Sa samdi la, dan Trou d'Eau Douce, kou danvwa de larekolt enn lot prodwi lokal pou lanse, se bann zoyon. E nou mark enn poz pib aster la. Si ou kontan vinn kas enn poz bor lamer, abe kifer ou bizin gat sou bote? Boukou dimoun trouv pli fasil pou debaras zot salte kot zot anvi, olie servi enn poubel. Sa konportman egois la, so bann konsekans bien grav pou nou bann laplaz. Salte atir lisien eran, lera, e sa kapav kree tou kalite maladi. Kan divan pous salte ver lamer, sa kapav touy bann pwason e lezot zanimo marin. Bann laplaz Lil Moris pou defigire, touris pou aret vinn kot nou e pwason pou disparet kouma dodo. Moris, se nou lakaz. Anou sanz nou mantalite e gard nou lanvironnman prop. To kontan Moris, respekte li. To kontan Moris, gard li prop. Enn linisiativ Minister Lanvironnman, la Grande Famille du Tourisme ek Linion Eropeenn. Sant Lasinn pe gagn extra gro lapli du jamais vu de ziska 60 an. Bilan bien lour, omwin 25 mor, set dispari ek bann dega par plizier milion ero. Se dan lavil ki sitiasion paret pli dramatik. Bann pasaze dan metro finn trouv delo ariv ziska zot zepol. Enn metro finn mem net nwaye. An lespas 3 zour, lavil Zhengzhou finn gagn lapli ekivalan a preske seki gagne an enn an. Lor plan sportif, a zour J-2 pou Zwe Olinpik dan Zapon, lekip Moris preske o konple finn ariv Tokyo yer swar. Apre protokol dakey ek saniter, nou delegasion finn pran plas dan vilaz bann Zwe. Joseph Chung. Ena wit sportif ki pe reprezant Moris dan Zapon. De boxer, Richarno Colin, Mervin Clair, alterofil Roilia Ranaivosoa-Corret, zwer badminton Julien Paul, judoka Rémi Feuillet, nazer Alicia Coxon, Mathieu Marquet, ek Jérémy Lararaudeuse, kourer 110 met e. Exepte Lararaudeuse ek so antrener, delegasion Moris inn rant dan vilaz de Zwe. Alicia Coxon e Mathieu Marquet finn gagn lokazion zordi vizit linfrastriktir ou lakonpetision va et organize. Obzektif prinsipal est d'améliorer leur personal best, ki nou dir leur prop meyer tan. Et demain, on va continuer, bien sûr, avoir au moins deux petites séances, une le matin et l'autre après-midi. Et l'après-midi, ce sera intéressant parce qu'il y aura l'occasion de nager dans la piscine où va dérouler la compétition. Samdi 24, ena de ki pou an aksion, Roilya Ranaivosoa Koret apartir 4h50, ek boxer Mervin Claire ki pou konbat dan kategori 69 kilo pou konn so adverser ek ler so konba apre tiraz osor ki pou fer zedi 22 Ziyet. A souligne ki seremoni douvertir previ pou vandredi 23 a 15h, er de Moris, seremoni ki pou pas an direk lor YSTV. E nou get nouvel letan asterla avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena lapli, prinsipalman dan lest, lesid ek lor plato santral. Letan pou ameliore gradielman tar dan lanwit. Tanperatir minimal pou varie ant 13 ek 16 degre lor plato santral e 18 a 20 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varie ant 19 ek 21 degre lor plato santral e ant 23 ek 25 degre lor litoral. Mare pou ot 23h06 ek demin midi 31, li pou bas demin 6h01 ek 18h17. Soley pou leve demin 6h43 ek li pou al kouse demin 17h48. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.